vanzam kahnak tla hi MJ lai Falam Caipuai lai ah khan kan rak ṭul zetmi kha si kan rak nei lo i ralhrang nih in zawm in hmuhsuam dan tla cu kan ralkap pawl tlun te a niam tete pawl in hi a zam i bom hi thlak hrih lo tan hi a zam kir le hi a dudun a her hual rero i cucu kan nau le nih khan tuar lo i i neta niam deuh in rung zam ahcun kan rak kap ding an ti cun a rung zam ngangai i auto in niam tein a rung zam i auto in khan rak kap i cucun vanzam pakhat tla cu a kir i khin ah a khuamin cu ka sal lo mai ding i tu kan CS a theitu pawl cun kha a khua nan thei ding i cumi khuatlun kiangkap hrawng a thleng in tla cu hi a hnin dur do i a khu khal a suak an ti. Cutin kali le sik ah kha rang takin a va ṭum i a ṭum zong ah tla kha mi datka le a dang khimi ambulance motor pawl thawn tla kha khami kali le sik ah kha an va bawh an ti. Cu ti ver in kha an rak kap tikah kha lai ah tla khan vanzam kahnak khi rak nei ta sela hi lawmam in tla kan rei lo ding i kan khua kan ram khal hi lawmam a siat lo ding i kan ralkap pawl an nunnak kan ngah sal thei lo mi kan ralkap pawl khal hi zat tam an thi lo ding i a rangrang in kan neh thei ding a si timi kha ruahsannak kha um. Cu vek thotho in tu mizan ah khal cun tihni lam khal ah vanzam hin nasa tuk in a ra zam i khami vanzam a rami pawl kha yang ka ti ding tu tum khal ah hin rak kap thei sela tu in ra normi leizin in a rami pawl Kawl ralhrang pawl hi kan nau le nih an kham thei rero. Yang tluk in an hriamhrei hi a rak tam sawn in yang tluk in vanzam in a kap bawm hman sela thinlung a thupit zia le ralṭhatnak a thupit zia hi tu khami Kawl ralhrang pawl in yang tluk in minung tam in in a tam in in nor hman ah tu ah an kham thei rero lai, tu ni tiang ah an kham thei rero lai i himi December ni 28 kha election ni kha si. Cumi hlan i lut ding kha an tum ta mi sinan tu tiang an lut thei lo. Khati khan an rak kham rero cu a si i himi ah hin mizan ah khal vanzam kha pathum in khatin Falam tlun ah hel rero Y12 le E20 nih kha hel rero i cu lak lai ah jet fighter khal kha ra zam i cu ti raurin vanzam hen ra tikah hi rak kap sela an supply khal kha um thei lo ding timi kha cu a fiang tuk i cu ruangah tu vekin Korhlum project vekin mipi nih khal kha in rak support thotho in 20 nan rak pek khal seh, 50 nan pek khal le himi vanzam kanak project ah hin 100 nan pek khal seh, khami pawl hmuahhmuah kan kom khawm ding i a result a ra suak. Mal tete kan leng tang pha ko nan kan run pe rero ko ding maw? Rei lo te long sin nang rak ngak ko u. A run pe mei nang. Tutum cu malte a rak rei deuh aw si. A sal maw? Arkir sa zo aw. Aw aw. Ka pe thei maw? Aw pe thei, pe thei, pe ko. Himi Kawl ralhrang nih hi a bom a thlakmi hi tlawng tlawng ta pawl tlawng inn par khal ah khan bom a thlak. Nauhak tete ca zir rero lai sual nei lomi anmah yang hman khi a ti lo tu mipi hnen khal ah bom a thlak i kan Pathian kan biaknak biakinn ṭha ṭha pawl khal bom a run thlak i mipi an relhnak ding ti. Hi a vanzam rinsan in mipi hi in ṭhihmi hi kan nih in himi vanzam kan kap thlak sak thei kan rak siat sak thei a si ahcun an tha hi a sia zet ngangai ding ti khal cu ruahsannak kan nei. Sual nei lo mi mi fahniang tete tawng ca zir rero lai khal bom a thlak i an thi rero. Biakinn ṭha ṭha khal bom in siatsaktu hi himi vanzam pawl hi an si deuh. Cu ruangah an vanzam hi siatsak thei ding hi duh a um zet i cumi ruangah himi vanzam kahnak ah hin vanzam kahnak a si ti te kha in rak theih sak ula yang mi vek a si timi te cu kan lo sim hrih lo kha len in rak thei thiam sak hrih ko ula nan paisa 50 100 200 tin nan rak pek mi tete zaten hi kan kom ning i himi hi kan rak tuah re kan vanzam kan rak pat nga nga ngai tik a si ahcun nan mai contribution nan ral donak a si ve i tlawngta nauhak tete pawl nan humhimnak khal a si ve i kan hmailam i kan future mi fanu fapa sunglawi tete pawl bom a thlak rero tu mi vanzam hi kan siat tlang nak ding khal ah hin ka run lo sawm duh. Cu vek thotho in aw si neta kha cu midang in in yang te ding question in sut mi para khan ka run phi sal ding ti ka phi sau tuk pang ning ka lungawi. A ṭha ko cunah vanzam kan kan ṭul zia cu kan Falam khuapi sung khal ah siseh mipi zaten kan tlung thei ding i nuam zin kan um thei ding. Cutikah vanzam a ra khal si le ṭih ning khal um lo. Cu ṭhe le olten tlan ra ngam nawn lo ning ti kha a fiang zet. Cu ruangah kan unau kan sungkhat kan tanta mi pawl raltlan dinhmun in sin in tlung sal theinak ning lamzin kan sial sak a si ti tla kha nan thinlung ah mipi pawl in rak mang sak hram u la. Hi tawk Zelle number kan tarmi 463 239 5819 ah khan rak Zelle na sau ti kha nan run lo sawm. Live lai ah nan run Zelle rem cang lo si khal le live the hnu khala rak Zelle teng teng ning kha kan run lo sawm du be si i cu the le mipi lami thu suhnak comment ta kha ka ron fe zuk zo mei ning i an ron comment zadi vanzam kahnak hi lei a theih tinak maw pakhat i question cu the le yang dan an question kha bangok deuh thaw ruangah kha ka ron lo sut ding i vanzam kahnak hi paisa a um hmana hi nan lei thei pei maw ti kha si khami kha question kha a bang awk si ko. I paisa um le nan lei thei pei nan lei thei din mun a si maw maw lei anga a zo te vek din mun a si maw an ti cu the le a hrek khan ni a FN6 cu lei a thei ding zum hmang si te vek in kha thusuhnak pathum khami bang awk zet pathum kha an um i himi hi project leader na si vek in maw himi yang tin si timi te kha tawi tawiten maw saupin maw nangmah na duh dan dan kha ron sang mai o. Ole lungawi tuk himi question hi a ṭha zet mi si. I ziang ti si le cu hiti ruah men ahcun Kawl ralhrang nih le khatlam khatlam border pawl le a block cheh tikah khan hiti ruah men ahcun ti lei thei le luh kai luh thei kha a har zet ti kha si. Nan a part pawl kha phiu in kan ti men ning i ti tu kan tum mi kha cu yang mi vek vanzam kan ah a si ti kha cu kan run rel hri lo i mi tu na nai khala kan run lo request i himi cu kan lo sim lo khala in rak thei thiam u la yang vek kan lei ding timi kha cu asinan paisa a um phot ahcun in zum u la in run kan rak lei ding kan lei ding a si timi kha ti cule tu ah research tuah rero mi kha MJ lai isin Falam kan lak zik rero lai himi vanzam kap thlak ding rori hi thinlung ah um i cu vek rualrual in mi fan faniang tete pawl sual nei lo tete pawl tlawng an kai rero i zan zir rero nak hmun khalah mah fa nei lo vek in hi pilot pawl nih hi bom hi an vun thlak hluahhlo i himi vek pawl zoh khalah hi thin hi a pem tuk i vanzam hi cu kap thlak rori hi cu kan duh si ko. Cu ruangah paisa in rak thawhmi hin kan vanzam kap thlaknak hi cang ko in kan tuah ding a si timi kha paisa um ahcun lei a theih timi te kha ka phi siseh la ka lungawi. Le lungawi. Fiang zet ko ning ka zum i mipi thusuhnak comment hnuai rak tan pawl kha nan diriam cun ka hmu i tu ne te bik comment pakhat i an ron ngami pawl hi tu Falam ram sung i doawknak ah hin Kawl ralhrang pawl kha iangmi dinhmun tiang Falam ram kha an ron nor thei ti kha a bang i an nor an ron an rak thleng zo a ti a si ko in ka thei. Cimi kha in sim thei ding si len iang tluk tiang an rak thleng zo i iang tluk tiang an rak kham kan dinhmun kha malte an thei duhmi sin ka zum i. Ka lungawi. Khimi CE lam kei kha ṭuanvo ka lak nawn lo tikah ral thu thuam pehpar in cu detail in kei in ka lo sim lo sim theinak khi ka nei lo ka ti men ding i ti ka lo sim thei lo ding i asinain khimi Kawl ralhrang i Falam peng a thleng timi kha cu khi Uibula lam in si a hung lan in kha tawk in a hung hnu hnu kha cu Falam peng kha va si ko i kha tawk in kha an thlengnak kha reipi zo an rei i cun kiangkap khua in kha kan nau le in khan uh, tlang tlang deuh in kha sang deuh in kha an bawh an bawh ringring i an kap aw ringring si ko ti vek in mizan zing khal seh Christmas ni khal siseh kan cawl lo Vainim kan puak vekin hi puak ṭhukṭho rero puak i bom khal ra cun an anih khal kha eh, drone kha an hmang nasa i drone bom in khal kha an thlak i khati vekin kha nasa takin kahdo awknak kha cu a um i uh, kan kham thei rero lai a si timi te kha ka run rel duh i thotho in a bura kha cu khimi keimah station hlun ah kha ka va lut sal ding i vanzam kahnak hi kan nei sela tu ah hin vanzam hi an rinsan bik mi si vanzam in an ei in ding khal an harsa zet zau mi kha run thlak cingcing cun an cerek a cem khale kha a run thlak cingcing timi kha si cule mizan lam tla cu mipi nan thlacamnak hi a kim maw cun keimah ka thlacamnak lala tla cun midang hi thlacamnak pawl hi a kim maw cu kan thei lo i jet fighter in khan bom an run thlak awk mi ah kha anmah le anmah kha an thlak awk nga lala ti si MJ lai khal kha mipi nih thla kha nan cam nasa tuk i kha anmah ralhrang anmah i anmah hrang ral do rero tu kha bom in a vun thlak mi pawl kha kan rak rel dai MJ lai khal ah voi hnih voi thum khan run thlak awk ngah mi pawl kha um i ti cucu kan confirm thei ngai lo nan khi percent tam sawn cu khami anmah an umnak hmun ah khan a va thlak ngah ti kha si ti mipi nih khal kha thla in rak camsak bet hri ko la cule atu a do rero mi pawl an umnak hmun cu ka rel thei lo nain a rami ziang ka ti ding Kawl ralhrang pawl ah hin hramhram i an kai i ral dodermi kha kan tam zet ti si kan hnen i ratlan pawl an um. Cumi nih kha in sim dan ahcun tlan duh hi kan tam tuah an ti. Cu ruangah kannih cu a do duh kan kan ram kan lei kan ram kan humhim duh i kan Chin ram ah ralhrang um nawn lonak dingah tiah ral do i thinlung khan yu chiat cak zet in a har zet kha le kan tuar ding ti i fehmi nau le ralkap cha kan nei. Annih cu hramhram in an kai i hramhram i an kai ruang i duh na lo cing in ral an dotermi pawl kha an tam sawn ti si. Cu ruangah mipi in tla kan ṭanghri ding u, kan kham thei ding cu kan i cu kan zum zet timi kha siseh vanzam in iang tluk in an ra bawm hmanh ah kan nau le nih hi tu ah hin an do rero tu khal ah an kham rero i cun kan mai kan umnak kha cu kan tlang kha cu iang ti ding pathawi nih mi cuancin nak kha cu kanmah hi kan ta deuh a si timi kha maw cumi te kha in rak theisak ula vanzam kapnak thotho kha kan lo kan zaten kan cangtlang payu kan lei hai payu timi te ka run lo som du bet ka lungawi dothlengnak ah hin nunau kan tel hi a rak thupi zet i um, mihreng nih cu nunau cu inn lam ah um ding rawl suang ding tanshi tuah ding thil sawp ding nau um ding ti hrawng khi uh, tam sawn in an rak ruat i Pathian in in sem in sersiam khala mi pahrang ah si ti hrawng cule Bible sungah tla nunau cu yang tin um ting ti vek hrawng khin sermon tla kha ka tong pha theo i kei cu ka, ka ruah dan ah khan khatin si lo i nunau dothlengnak a ra tuahmi hi mipa pawl mipa pawl longlong in dothlengnak hi tuah sela an phurmi an liang ta hi a rit zet ding i nunau in kan va bawm ve ding kan khaisawng ve ding khami kha kan an liang par i a ritmi kha nunau khal in an bawm thei ve a si timi kha sisela cule Pathian in in sem in sersiam ah khan uh, thlua eh, liang pahnih ah lu pakhat nei ding in in sersiam hai i kut pahnih ke pahnih kha kan nei cio ve cumi ah khal kha nunau pawl khal in hi ruahnak hi uh, tampi a ṭha ṭha le cule zui nei takmi tla an um i dothlengnak i a rami kan nunau pawl hi uh, Puansawptu le pakan kholtu le rawlsuangtu men kha an si lo i uh, tette hi hitawk ah hin kan hmu thei i tu hitawk i uh, a kut cherry ten khi kan kan huh kan hupmi khi uh, a thammi khimi kha kan langhter lo kan Langhter a remcang lo ruangah cherry par te thawn kan hup a si ti kha a rel duhmi si ko. Mi ah hi thiam bik aw khami kha si. Culen ka line a sia maw? Oh, Ka line ṭha. Malte a sia duak mi tu kha keimah nih ka ron lo bet sak. Oh, okay. Tu himi hi John hi ti a tham rero tu anmah te si an bun himi hi an kan nunau pahnih hi ti anmah te an bun. Cu lo dang khal an um lai kan nu mi. Cun a dang mi pa pawl khal si thotho. Yang a ruah nunau ka run focus ti si le cu yang te viak in si dothlengnak ah himi nunau pawl an tel a thupi i an can a thupi timi kha ka run rel duhmi si. Hi tawk ah himi a kut a kai drone a tham rero tu nu te hi a mawng khal ah khan a thiam bik a si himi hi i suicide drone ah hin. Cun hi tawk ah hin amah hi khoimi deuh si ti seh aw phanat rang hru deuh mi te hi himi hi amah si thotho. Hi hi drone ah amah hi mong thiam bik kha rak si lolo se khi suicide drone ah maw. Cucu si i training khala khan kan um cio cio hai ko nan kha hi hi a rak thiam bik ah cang tu tiang ah cun midang kan mipa pawl khal an train an aw himi deuh te hi si a ding i phanat rang hru deuh mi te kha thiam zet i na ti vekin kum 20 tang khan si ve ve. Cun a dang khal khan um i himi an kut in an tham rero mi tla khi inaga le khimi bom an tuah rero mi kha si ti mah te tu i ni pinya khal khan hall i a zirtu an saya pawl kan ti ding i ramleng lam in ni pinya lam in rak a phihtu cumi pawl nih an zir i anmah te tuahter cheh hai anmah te nanmah te mission nan feh thei dingin ti rauring kha train hai mi pawl kha an si anmah ten bom tla an tuah rero mi kha si i curuangah thotho in ka run sawm bet duh mi cu khimi ralkap cawn duh lo i ramleng i yang te ding Zokhawthar le Aizawl lam le Delhi lam i a ummi kan chapa pawl le kan unau mipa pawl himi te hin rak zoh sak ula rak kir u annih hman an tuah thei ve i annih khal in an tuah thei ve i Pathian in sersiam tlangmi cio cio ah kut hnih an nei ve lu pakhat ti liang pahnih karlak ah lu nei kha kan si ve cio i himi ah hin ram duhdawtnak thinlung nan thin ah um ding i a dik lomi a do duhnak thinlung nan thinlung ah yang te ding a ra um ve nak ding hrang khal ah hin tampi kan beisei i rak kir sal u la timi te khal ka run rel duh i cu vek thotho in pakhat te ka run pe duh i MJ lai ah Janya ngahmi kan ralkap pakhat in a tongmi a ke khat lam a nei nawn lo nih cu. Cumi in a tongmi cu Raldo sal hi ka va duh ve ka ke um lai sela a ti. I cuvek thotho in kan ralkap sungah khan a nau hmin hmang in a nau kha mit pahnih a caw zau i a nau hmin hmang in ral ra do sal ralkap ra ṭuan sal mi pakhat um. Cun a rualpa hmin a hmang i ral a ra do pe. Yang ah hmin dang na ralkap hmin hmin dang yang ah na pe lo. Yang ah himi cu kan ralkap ah um cia zau si ka ti. Ani cu ke khat lam a nei nawn lo i amah do ai ah ka rung do. Amah i ṭuan ai ah ka rung ṭuan a si tin kha in sim. Yang tluk in si duh nung duh nung za si timi kha maw cu vekin kan i khal in a ṭuan thei nawn lo tu a liam ciami kan paral ṭha pawl i hmin khal kan pu ding i kut nei nawn lo ke a nei nawn lo mi kan ralkap a do pe duh rero tu hmin khal pu in ra lut in ralkap kan ra ṭuan ding i kan ram an mai i an rak ṭuan ciami kha rung ṭuan pe ding in hi tawk hmun in ka run lo sawm duh hai ka lungawi. Si rori himi kan ralkap pawl hi kum no tete an si. Hrekkhat cu kum upa deuh tla an um i innsang nei cia tla cu an um ko. Fate nei tla an um. Cu ruangah kei cu ka fate ka cawm ṭul i tin ralkap ra lut lo. Kei cu cumi fapa fangkhat ka si ti khan um lo. Ram duhdawt tin khan rai hina an kutke an ra pek kha cu si. I cu vek thotho in annih an dam lo tikah kannih in sibawi a cang thei bik in kanmah CNDF ralkap lawng hmanh si lo kanmah ral in hung do pitu kan ralkap pakhat kha a lu ah sniper in an nor ngah i kha khatin an ngahmi kha um. Cutikah Aizawl ah kha kan thlah kan kuat i sibawi in a zoh tikah hin ah cu kei cu ka ngam lo a si. Hi hnak i hmun ṭha deuh ah feh ṭul in ti. Cutikah cun a lu sung kha operation tuah ding kha si thlang tikah khan ral hinah le ral kan do rero ral donak ah cerek mu budget le kha tam lo lo cumi si hmanhsela hmun ṭha deuhnak ah vanzam thawn ṭha tein tawlrel in si sinin khami kan kuat sak i si kan kuh sak timi te kha sisehla cule himi an dam lo i follow up tuah dingmi pawl khan um rero i cumi hrang khal ah khan sumpai khal tam zet kan cem ko nain kanmah ral ram a duhdawttu ram hrang i hna ra ṭuantu an si vekin himi cu mipi nanmah pawl i nan thawhmi thotho in si kan kuhsak rero a si timi le cun an hmailam hrangah himi Falampi hi kan neh zau si kho i hna hi kan tundin salnak dingah ṭha tein kan ṭuan thei hrih lo i kan tundin sal leh tik a si ahcun himi ah hin kan ralkap pawl anmah hi kan ralkap thotho an si. Cule ralkap thlatin love gift nan rak pekmi sung teten khal himi hi kan pek pe vivo thotho a si timi le cule inn hmun tivek le cun anmah i khansa chet tete a um leh dingmi kan tundin ral kan neh hnu i kan tundin le sal dingmi ahcun anmah i iang te ding inn hmun covo tete maw cule anmah i an kut thiam thawn zirin anmah i an paihnak thawn le an talent thawn zirin himi hi an future hrangah ṭuan peh pi ding fehpi vivo dingmi plan tete khal kan nei. Cuvek thotho in himi US pacang no i ka rualpi in in rak pehtlaih mi khal ah himi hi a tel himi hi kan kon zan zet an ti himi par khal ah tam zet ka lungawi i anmah thawn khal in yang ka ti ding hmailam khal ah yang vek in si mipi sung in tla idea ṭha ṭha nan nei a si le cu himi pawl hrangah hin yang mi kan tuah le a ṭha thei ding timi khal kha ti kan fehpi ding i anmah pawl hi kan hngilh lo tu khal ah an love gift tete khal kha an umnak hmun ah kutke a hlan zautu pawl cu pek thotho an si timi te kha ka run rel duh ka lungawi.